Хомус өбүгэм бэлэҕэ. Хаҥалас улууһугар саха хомуһун киэҥ эйгэҕэ тарҕатааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Спиридон Шишигин айар киэһэтин тэрийдэ. Хомус дьүрүскэн түмсүүтүгэр Уйбаан Уйгуров сырытта. Хомус аан дойду омуктарыгар барыларыгар кэриэтэ баар киһи аймах үөскүөҕүттэн үөдүйбүт саамай былыргы инструмент буолар. Спиридон Спиридонович соло булла да хомуһу сайыннарыыга киэҥ эйгэҕэ таһаарыыга сыралаһан туран үлэлиир. Бу хомуһунан дьарыктаммытым уоннаахпыттан буолла 55 сыл устата атас доҕор оҥостон илдьэ сылдьабын. Билигин манна бу Хаҥаластааҕы бииргэ алтыспыт хомусчуттар, хомус уустара, культура үлэһиттэрэ кытта бииргэ үөрүүнү үллэстээри бу биэчэр тэрийэ сылдьабыт. Бу айар алыптаах киһитигэр үгүс ыалдьыт дьон тоҕуоруһа муһунна. Биһиги улууска нэһилиэк аайы элбэх хомуска оонньуур дьоннордоохпут, тимир уустардаахпыт. Биир бастыҥ хомус оҥорооччу ууһунан Иван Ильич Христофоров буолар. Аҕа бу хомуһун тарҕатарга онно кини постоянно сылдьааччы, онон билэбин. Вот уонна ыйан кэрдэн биэрээччи бу хомус үчүгэй, итини маннык тыастаах наада, итинник кигин диэн оннугун эмиэ сүбэлээн биэрэр барытыгар. Хомус тыыннаах тыаһа дьайыыта күүстээх. Манна норуот кута-сүрэ иҥэ сылдьар. Төхтүртэн Кэскил норуот ансаамбыла, Тиит Арыыттан хомусчуттар бөлөхтөрө, Хаҥаласчаан Талба үҥкүү ансаамбыла, Хаҥаластан төрүттээх хомусчуттар ырыаһыттар дьоро киэһэни киэргэттилэр. Биһиги сыл аайы ыайар киэһэтин куруук кэлэн көрөбүт, хомус тыаһын наһаа сөбүлүүбүт. Баҕарабын үлэтигэр уонна айарыгар, айар суолугар ситиһиини. Бары үчүгэй. Испирдион Спиридоновичка кэнчээри ыччаты иитэр үөрэх эйгэтин курдук кэскиллээх үлэтин таһынан өссө үрдүк киэҥ куйаар музыкатынан сахаҥ дьонун-сэргэтин куттарын-сүрдэрин күүһүрдэр үтүмэн үлэтигэр дохсун ытыс тыаһынан ситиһиилэри баҕара хааллыбыт. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.